aja lu mending pulang deh sama keluarga lu deh. Alah, jangan biar mentang-mentang jadi orang kaya lu, sombong baru begini doang. Gua bayarin rumah lu. Tahu lu. Lu tahu cang dia penampilan gua begini. Udah kayak lurah kebon kosong. Jelasin bang orang kayak gini. Jangan sombong jadi orang mah. Terbacot lu, gua bayarin lu. Kau kenapa nyalakan aku kau? Ini bukan sama lu. Ini tali tanah aku. Kau kenapa begini nyalakan aku kau? Bang, gue bilangin ya sama adek lu ya, jangan deketin adik gue lagi. Ngapain adik gua deketin lu? Orang lu kagak mau adik gua. Lu lihat keluarga gue kemarin kan? Kagak level keluarga lu sama keluarga gue. Lu jangan sampai deketin dia lagi ya. Lu ngerti kan? Hmm? Ya belang minta maaf. Tapi itu semua kalau salah tuh soal Lampung. Tapi kalau lu enggak indah, tuh orang gak bakal kayak begini lang jadinya. Semua demi kebahagiaan adek lu lang. Hei, Bang Le. Baik Dul. Duduk dulu kau. Oke, Bang, gua tunggu sini. Bentar. Aku menyelesaikan pekerjaanku dulu ini. Oke. Gimana Dul? Sini bang, gue tinggi banget nih bang ya, sorry banget nih yang kemarin nih. Thank you banget pokoknya. Kalau perkara kemarin kau tenang-tenang saja Dul. Aku pula pernah itu di posisi kau begitu. Memang yang namanya cinta terkadang perlu untuk diperjuangkan Dul. Jadi itu salah satu untuk kau memperjuangkan cintamu itu. Jangan kau sampai kau kalah dengan cintamu itu Dul. Ya, bang, gue tetap berjuang bang. Sampai banyak gini nih gue. Gua harus pada berantem lu berdua ya? Hah? Makanya emang lu nih ngajar-ngajarin lu. Kenapa lu? Kau abangnya dia, kau di mana posisinya? Duduk dulu ngomongnya duduk. Ini masalah apa nih lu berantem? Hah, masalah cewek. Gua denger masalah cewek. Kan gua udah bilang jauhin tuh bocah kayak begitu. Tapi yang namanya cinta memang harus diperjuangkan itu. Alah alasan lu. Kalau di kagak gara-gara juga kagak bakal pernah berantem. Bener gak, Bang? Lagi emang siapa sih itu orangnya? Hah? Bocah mana emang? Orang ada takut-takut sama gua. Kayaknya orang suruhannya ini bang, abangnya si Sarah. Pelang. Kan gua udah bilang dulu. Lu jauhin tuh dia, Wadon. Ngeyel sih lu jadi orang lu. Masalah dah kalau nih kalau begini. Bang, sebenarnya lu ada masalah apa sih sama abangnya Sarah? Cerita ke gua apa? Gimana ya? Gak semua masalah lo harus tahu dul. Tapi ada hubungannya bang sama masalah gua. Alah, urusan-urusan. Lu ya, no, eh. Ngomong rokok, rokok dulu. Cang, ini kan acara belum kelar, Cang. Ini Urusan lu. Lu mau rokok dulu, Ra? Lu gara rokok pikirin mau dong. Iya, dong. Jangan rokok. Gua tahu lu udah seri asem muka lu. Ah, kan? gila, lagi dijelasin. Udah terusin. Iya. Sekarang begini, Dul. Kan cewek banyak banget di sini, Dul. Lu ngapain sih masih yanin dia baik? Lu mau modelan kayak gimana? Ya penuh di sini. Udahlah tinggalin aja. Segitunya lu jadi orang. Emang apa bagusnya sih itu, Pak Don? Ya, Bang. Iya. Ganteng doang lo. Bener apa kata abang lo? Cakep apa sih itu dia? Nggak bisa lo tinggalin. Udah tahu lo nggak bakal direstuin sama abangnya dia. Tahu. Abang lo bener ngomong. Asli lu bang, lu egois banget anjing. Udah. Berani sama gua lu. Udah biar gimana pun dia abang lu. Jangan, sudah. Orang sewot aja. Ah, sudah. Buset. Walaupun bagaimanapun Berani lawan dia abang kau, jangan. Tahan, tahan. Sudah, Makan sudah. apaan lu? Berani sama gua lu. Sudah. Dia abang kau, sudah. Ayo, Waktu ayo, lebih baik kita jago lu, pergi lawan aja, yuk. gua. Yuk. Tahan, Cang. Lo harus maklumin adek lu. Ayo. Gua buktiin bang, gua bisa tanpa lu. Bisa ngomong begitu lu. Bisa apa lu tanpa gua? Heran gua. Bocah bikin gua kesel bae. Lama-lama ngelancong jadi orangnya bocah nih. Loncong. Iya, maksud gue itu ngeloncong. Loncong mau ke rumah wadon. Salah, Bang. Emang kadang-kadang Lu harus maklumin, Cang. Dia tuh masih muda. Gila ya, rokoknya masih ada. Ntar lu gua lagi bahas ini. Dia masih muda, masih labil. Wajar dia emosi. Iya sih emang. Ini ngapain lagi Ngapain sih? lu? Tinggalan. Ini Awas lu ngajak-ngajak dia lagi lu. Kayak tahu lu. Ah, seklek. Peri yang kini ku rasakan memaksaku untuk tinggalkan cerita yang telah kau berikan, suka duka yang kau ciptakan. Kau merayuku untuk bertahan, memaksaku untuk maafkanmu, dan yang terjadi semua yang kau katakan dusta kau berikan. Dan berakhirlah kisah kita, beri di ujung cerita. Kau telah hancurkan apa yang kita rangkai, yang kita impikan. Dan kau menangis untuk meminta jelaskan apa yang ada, dan ku doakan semoga kau dapatkan apa yang engkau inginkan. Sarah, kamu kenapa? Mungkin ini sebuah jalan yang terbaik untuk dimainkan, meski sulit untuk diuraikan. Dua hati yang bertikai, kau merayuku untuk bertahan, memaksaku untuk maafkanmu, dan yang terjadi semua yang kau katakan dusta kau berikan. Dan berakhirlah kisah kita. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya Allah, satukanlah bara cinta kita atas izinmu. Aku mohon dengan sangat. Meminta jelaskan apa yang ada, dan ku doakan semoga kau dapatkan apa yang engkau inginkan. Tak perlu lagi bicara, sudah jelas semuanya. Tak ada satu pun rasa maaf terlalu kecewa. Ini gimana ya, Bang, gua? Ya, bagaimana? Gara-gara lu juga sih lu. Kasian ini gua sama adek gua. Sebenarnya Cang, adek lu mah itu mah korban pelampiasan doang, Cang. Gara-gara lu kemarin. Anak orang main budu wae. Panjang nih urusannya nih ntar nih. Jadi gue nyari gara-gara. Ya harusnya bisa nahan emosi, Cang. Dibikin orang sewot bae, nggak ada hormat-hormatnya mau orang Iya kan gua tuaan. tahu itu gara-gara adek lu juga awalnya kan. Makanya dia kayak gitu. Harusnya adek lu juga bisa nahan juga. Tapi bingung gua kalau urusan cinta begini nih ribet. Ya emosi siapa yang bisa nahan sih, Bang? Situ juga kalau jadi saya mah. Gak amat gua jadi lu. Kali emang apa? Enak sih jadi saya. Emang apa orang maunya? Iya. Ora, kalau gua jadi lu. Ini kira-kira panjang kali ya urusannya, Bang. Panjang lah. Nah. Tuh, panjang kan? Panjang gua kata. Lu sih. Beh, tuh orang berdua, Beh. Oh, lu orangnya yang mau anak gue. Tenang, Cang. Ini jawara. Gue yang layanin. Huha, huha. Terus lu ngapain kemarin? Tanggung jawab lo. Udah mulai anak gue. Ya, buset kemana kalau salah lu dah. Ini mau gua. Hajar, Bang. Bang. Lu mau ngapain? Beh, hajar, Beh. Gua gatel. Tinggalin. Ya lalu bisa sih. Ah, gila, gua berantem, gua ribet kayak ginian. Ondel-ondel. Ngapain lagi begitu? Ini mau ngeluarin jurus. Oh, budak-budak. Oke be, ayo be. Diem lo. Iya, be. Ayo. Dulu gue lihat dulu nih bocah nih. Wah, gue betul lo. Jurus bangol lapar ini. Lah itu kan tahu nggak belum? Takut. Lu liatin jurus gua nih. Eh, Sama bang, sama lu. Nah, iya ya. nah, Kakek dia satu guru cang ini. Cuma temen satu guru gua ini mah. Ya lu ya. Lu bangol. Lah iya. Ah, buset, mana bae lu. Aja lu. Lu keren amat lu sekarang gini lu. Ya, gue jadi orang pen gue sekarang Lu mango. bener jalu kan? Lah iya Yang jalu. dulu main hujan-hujanan telanjang-telanjang. Itu jadi bahas. Iya, yang kalau duluan nyeburin empang orang belum mau pulang. Lah, iya, lu ngomong-ngomong kok Ngapa? ganteng amat lu sekarang. Oh, ayo pugu gua mah. Kayak artis gua ya. Kayak orang bukan seperak dua perak lu. Buset, gua paling kaya di sini Bintaro. Lu Nah, ini lu ngomong-ngomong kenal dua-duanya ini. Lu kenal teman lama. Be, teman babe. Teman babe kecil. Udah, duduk. Cang, lu cari apa kayak Cang? Gimana ini? Udah tamu. Apaan, bang, nggak ada apa-apaan. Kemarin kawan lama nih lu. Terakhir kali ketemu lagi zamannya bandel-bandel gitu. Oh iya. Yang waktu lu ini ya, yang diburu-buru warga di rel. Set. Itu mah masa lalu udah jadi bahas. Ya cuma serunya itu doang yang lu diburu-buru sama warga di rel yang habis merkosa banci tuh. Kan gua pemisah tuh. Lagi masih inget bae lu ngok. Ya gua ingat makanya gua sampai sekarang. Temen gua kemana tuh lagi ya? Ketemu gua. Ini Malu gua sama anak gua jadi bahas. Ya ilah, tenang bae biar pada tahu cerita kita sungguhnya. Gila, lihat dong penampilan gua sekarang. Oh, beda banget lu. Ah, ya lain dulu sekarang sama sekarang mah. Ntar dulu stop ini perkenalan ntar dulu dah. Ini ngomong-ngomong situ kemarin ngapain ini? Ini sama dia hubungannya apa ini? Ini anak saya. Oh, anaknya. Iya, si Elang. Oh, anak lu. Anaknya bang ini. Oh, iya. Ngok, Hah. gua nih datang kemari mau minta maaf nih, Ngok. Katanya kemarin anak gua dipukulin di sini. Bikin Nah, masalah. Iya itu, makanya biar jelas deh nih ya, biar tahu semuanya nih. Oh, jadi anak lu udah cerita nih ceritanya nih. Dia cerita di rumah, katanya Oh. habis dipukulin di sini. Oh, iya. Mungkin salah paham kali kemarin tuh mah ya. Jadi begini bang, ini bocah kagak punya sopan santun sama yang tuaan. Bener, Lang? Datang kemari-mari. Kalau kayak gitu kemarin sabar. Ini lagi dijelasin sama dia. Lu jangan marah aja lu. Ah. Iya, Be. Coba jelasin lagi. Sekarang kan orang juga kalau misalnya nggak dikasih emosi, nggak mungkin orang emosi. Nah, betul. Karena sifatnya yang seperti itu. Jadi kita semua kan jadi emosi. Bener nggak Bang Mango? Iya, benar, kata dia benar. Iya, bener bae lu mah. Benar dia ngomong gitu Pak saya benar. Bener, Lang? Iya, Be. Wah, gua tahu anak lu mah. Wah. Aduh, untung kemarin gua apa-apain ya, Cang. Makanya gua ajak ke sini. Untung sama lu punya masalahnya. Lah, iya makanya kan gua beres kan. Kalau orang lain udah gua babat. Udah mau gua rumput. Jadi begini bang, ada yang lebih besar lagi bang masalahnya bang, ketimbang itu doang, digebukin doang. Jadi saya udah datang rumah abang malam-malam, niatnya pengen bawain duit rumah abang. Oh, jadi lu yang pada bawain duit? Lah iya, cuma saya diusir sama dia. Dia bilang nggak pantas derajatin sama saya. Ngomong-ngomong kita orang miskin, bener kan Oh, bang Mango? berarti Lang, tunggu Lang. Lu juga ngapa nggak cerita sama Babe? Ada orang bawain duit. Ya bisa, Be. Gak demen aneh sama dia. Tuh, masa seperti itu kan nggak boleh kayak gini seharusnya. Udah, gini aja sekarang mah. Gue pengen lihat calon anak gua. Udah, saya panggil dulu deh ya. Ya, ke sana, jangan lama-lama. Ya. Tunggu. Apaan? Lalu urusin dulu, sini. Apaan? Lang, minta maaf dulu nih sama abang-abang. Nah, minta maaf nih ya. Ah, elah, Be. Tuh, kan begitu Bang. rasanya. Ini lagi babe selesain masalahnya. Lu jangan, aduh, ada tuh Lang, Lang. Aduh, maaf lu. Maafin gue ya, Bang. Ya. Satu lagi nih. Kalau bukan anak lu gua gue nih. Maafin gue. Oh, masih Udah, sana, panggil. Gua Ya. pengen ketemu, pengen lihat bocahnya. Itu anak lu, buset kalau bukan anak lu gua rujak. Gila. Eh, rubuh ini ngok. Kesel gua doang kalau sama anak lu. Lu jangan begitu, si kesel si kesel. Lama amat temen lu ngok. Lumayan, no, dia no. Orang lagi cari-cari begini. Itu dia tuh, bocahnya itu. Kena adenya itu dia. Mau bikin tenang ayam mager. Loh, Nah, nih bang bocahnya. Lah, ini bocahnya. Lah ini bocahnya. Lah ini kan yang sama Silai kan? Iya Pak Ustadz. Aduh. Lah emang udah pernah ngeliat lo? Dia sama Silai waktu itu Hah? dateng nemuin saya. Oh, Cang yang diceritain sama Silai kali ya. Oh, yang belajar Yang katanya sholat. belajar sholat. Oh. Lah, berarti lu belajar sholatnya? Lah iya. Oh, iya. Udah kalau begini mah. Baru nyambung nih ya berarti ya. Sekarang gimana nih enaknya? Sini duduk. Iya, Pak. Nih, Ngo. Ah. Yang begini nih gue demen nih anak muda. Iya, Mau iya. belajar agama nih, kayak begini. Gue Iya, Bang. demen. Cocok gua. Emang jarang banget sekarang muda begini ya. Zaman sekarang mah nggak ada dah anak muda kayak dia mau belajar agama. Yang teken lu, yang kemarin gua ajarin. Iya, Pak Ustadz. Nah, jangan ya doang. Udah jalanin belum? Alhamdulillah udah, Pak. Bagus, kalau yang udah jalanin. Tuh, nih Dul, ini bapaknya Sarah. Iya, Bang. Bener tuh dibilang semua. Lu jangan cuma gara-gara cinta lu rajin sholat lu. Kagak lah. Ntar lu udah jadian udah tidur tinggalin. Gak begitu ceritanya, Bang. Nih, gua demen sama ade lu. Enggak. Lang, lang. Gila, bocah ngapa lagi sih? Tahu lagi kerepotan dewek-dewek, gua Lang, bingung. Babe lagi ngomong dulu nih, Lang. Lu yakin? Apa yang bisa ngeyakinin gua lu bisa ngebagian anak gua? Selama masih ada Allah, kenapa harus takut, Be? Lo nih, gua cocok nih lo. Enggak, ngapa jadi gua? Lo, no dia. Gua cocok ini nih. Ini gua cocok bahan mantu gua nih. Ya udah, begini aja. Kalau emang Bang Kacang sama Bang Bango udah serius nih mau ngelamar anak saya, Ya serius. pada dasarnya ini udah saya terima nih ya. Oh, gitu. Lamaran dari keluarga Bang Kacang, Bang Bango. Alhamdulillah, kalau gitu. Nah, gini aja. Nah, Saya tunggu nanti di rumah deh. Kehadiran Bang Bango sama keluarga nih, Bang Kacang. ntar malam. Ya, saya tunggu ya. Oh ya udah gitu, gitu. Udah kalau gitu saya izin pamit nih. Oke, siap Jelo. Ya. Terima kasih banyak Jelo ya. Ya, udah. Ya, Ya, Pak Ustadz. Ya bang. Kacang. Lang. Salam. Ha elah. Jangan marah-marah mulu ah. Bener nih bocah ya. Tahu, belum madang lagi bocah nih. Tahu, lapar kali ini bocah. Nah, nih sekarang gini nih, lu udah direstuin tuh. Alhamdulillah ya, Bang ya. Nah, lu mah abang lu UBB itu abang lu. Iya, Ya, udah kali. Ngomong punya duit dia. Hah? Punya duit yang Nah, kemarin lu bawa bang, banyak bener. Oh, bisa kali kurang kali. Ya udah punya setengah ya. Kali kalau kurang ntar rumah gua bawain. Apaan duit? Menir. Menir. Iya. Ayo dah, yuk. Ayo sana yuk ngomongnya. Bang, pokoknya nih hari ini lu ikut gue ya. Oh, sono. Beli parcel. Oh iya. Ntar malam. Hati. Ini kan kalau misalnya si Idul kan, ini kan orang kaya dia sama orang kaya nih dia. Pasti kan yang kawin banyak duit tuh orang tuh. Iya. Banyak yang datang. Iya. Kira-kira kita nggak apa-apa ya, Bang? Cokek. Cokek. Iya, gua mau ngibing 7 malam gua mau ngibing. Bapaknya Ustad, Bang. Paling paling gambus. Ya, buset nari ular gua. Ya, Bang lah. Tak dapat lagi kulukis rasa Ramadan yang indah kini telah tiba. Bulan penuh Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Saya di sini pengen ngelamar anak kayak Babe. Lu kan belum lihat wajah anak gue. Apa yang membuat lu yakin? Insya Allah karena akhlaknya, Be. Apa karena cuma akhlak ya? Lu mau ngelamar anak gue? Sarah sudah merubah hidup saya, Be. Bersama namun tak lagi sama. Jarak Dul, agama kita mengajarkan sebelum lu melamar anak babe, lu berhak melihat wajah anak babe. Lu berhak menolak seandainya setelah lu melihat wajah anak babe dan lu nggak berkenan. Saya siap, Be. Jika selama ini aku memilih dirimu. Saya terima nikahnya. Jika kamu yakin dengan perasaanmu, cintai aku karena Allah. Bagaimana, San? Alhamdulillah. Ya, kawin, kawin. Kawin. Jika ternyata kini engkau bukan takdirku, maka ku yakin Tuhan tahu terbaik untukku. Bukan aku tak mau. Harus pertahankanmu. Namun yang ku cari ridho dari Tuhanku. Sehebat apapun ku pertahankan, takkan pernah bisa kulawan segala ketetapan yang Tuhan tuliskan. Ku